Mubunge wa North Imenti Rahim Daud naugite muthenya wa ruuyu mwe ta abunge ma Kenya Kwanza makethirwa magicemania na Rais Ruto nikenda kuruta wamuri wa nu ugekara nthi kamitini iria ikathikiria mateta ma Azimio. Ariuga ati kwona ta ka kamiti ino igaciara matunda nontu rutere rwa Azimio rutikwonekana rukiganira. Nkuruki na uritie itagaria kiwatho rithirwe rikiukirua ngwataniro ino ya Azimio kana Raila na njuri yawe magacoka maandamanoni kairi. Mutugi Kare na riboti ino. Ntuku inkai nyuma ya mutongeria wa murengo jwa Azimio Raila Odinga gutumiiria senators na abunge baria akwenda bethira bari kiri rwaria mbunge na rutere rwa Kenya Kwanza egurwe mendekithia jawe, ta uria mutongeria wa mugongo Daktari William Ruto auririe. Nandi akiaria, mubunge wa North Imenti Rahim Daudi naugite ruuju rukiri bakethirwa bari na mucemanio na atongeria murengo jwao, kenda bagatumiiria atongeria baria bagakabana na atongeria ba murengo jwa Azimio la Umoja. Tuko na meeting na rais 7 o'clock, kama parliamentary group ya PG ya Kenya Kwanza, na hapo ndio tutasema ni nani atakuwa kwa hiyo committee. Lakini kama ni watakuwa na hardline stance, basi wacha tu wafanye maandamano. Raila anasema unga ipunguzwe kutoka 200 ama 180 ikuwe 100 ama 70. Wacha atuambie angekuwa kwa kiti, yeye angefanya nini? You know, some things, let's call a spade a spade. It is not possible. Na ni dunia mzima tuna shida, inflation. Kingi kiri mubunge Rahim naugite ati kuna toka atongeria baria bathuri ni murengo jwa Azimio la Umoja bagetikaniria kiri rwaria na atongeria ba Kenya Kwanza, na nkuruki akiuga bakeja kuria kugwatanira, bacoka maandamanone kairi bajukirwe itagaria ririto ria kiwatho. Mimi ni wa Kenya Kwanza. Ile list ya Raila, mtu mmoja ule ako hardliner, mmoja ni Opiyo Wandayi. Nakumbuka wakati tulikuwa tunafanya vetting ya CSs, ndio alituletea shida zaidi. Alikuwa by force anataka ku reject cabinet secretary karibu saba tukiwa kwa committee hiyo ya vetting, mpaka tukamconvince ndio akakubali kufanya mpaka tatu. So huyu mmoja hafai hata kukua hapo. Shauri hakuna vile ataweza kupeleka maneno mbele. Sifuna ni mwingine. Edwin Sifuna, he is even a hardliner. So, unajua wakikataa ni shauri yao. Tutakaa tu vile tuko, na naomba IG wakifanya maandamano tena, wacha watu washikwe, wapelekwe kotini, na DPP asiondoe kesi tena. Wakipelekwa hata ile kesi, nafikiri DPP ame withdraw, anaweza ku reinstate. Muthia buru, Rahim ariuga na kugwata mbaru munini wa mutongeria wa mugongo Rigathi Gachagua, akiuga bageta itira Raila Odinga thirikarine iji, kiria augite nandi Raila enda utongeria etere kithurano kia mwaka jwa 2027. Sema kabisa hatutakuwa na handshake, because handshake hakuna kitu itatusaidia. Itakuwa ni kama mtu analetwa kukuja kutusumbua kwa serikali. So tunasema handshake hapana. Nakubaliana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwamba handshake hiyo ndio itakuwa mongrel. Hata rais amesema ni mongrel. Ukiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.